2015 чылда Таштып аалда 120 пала олған сады пӱдіріл парған. Пу кӱнде аймах кінінде школа алнындағы ӱгредігні албинчатхан оолағас-хызыҷахтар чоғыл. Уғаа ӧріністі кирек. Че олған садының ӱстӱ саринда турчатхан тура ӱзінҷі чылы изере часхыда хайылған хар сууна кір парадыр. Суғ гаражта, мал-хус хазааларында, хара тас хайраллапчатхан орында. Наа садик пӱдірер алнында стадион полған. Анда, ну, индір алдыра чир полған ол. Суғ мының турбина андар ах парчаң полған. Мындағ хомай ниме полбаҷаң, суғ турбаҷаң мында тураларда. Прай анда ах парып, анаң иптіг идӧк хайлап, чирзер алдыра кір парчаң полған. Таштып аал чӧбінің тоғынҷылары часхыдағы киректернең пос кӱзінең кӱресчелер. Мотопомпа полызиинаң кӧлні солдырып, суғны ачых чазызар ағысчалар. Пылтыр хайылып аххан хар суу чыылҷаң хутығ хазылған. Че ол тӱрченеңні аразына тол парадыр. Чир ам даа тоң. Пӱӱл чайғыда паза пірні идерге пӧгін турча. Алай пірее пасха даа ниме сағып табарлар орындағы ӱлгӱдегілер. Пу айда соохтар узах турғаннар. Кинетіне чылығ пасталыбысхан. Хар харах кӧзіне хайыл сыххан. Аххан суғ олған садының ӱстӱ саринда чыыл парған. Часхызын андағ киректер пол парча. Чайғызын наңмырда чағза чирге ӧт парыпча. Ам чирдең топ парған, пу чыл хар асхынах полған пастағы чылда, чир илееде топ парған, ам суға парҷаң чир чоғыл. Март айда мағат харлар чаа парып, суғ кӧп пол парды. Кем дее полза, иң пастап чурттың хорғыс чох синнерге килісчеткенін сыныхтапча. Виталий Боргояков тураны 2007 чылда садызып алған. Анда даа мындағ хыялға кірері тӱсте дее чох полған. Ол тустаң пеер илееде суғ ах парыбысты. Халғанҷы 3 чылда часхы пасталчатса, чурт ээзінің чӱрее ағырча, пазох ла суғдаң кӱрезерге килізер. Ӧнетін арачылығ тоғыстарын итпезе, киректең узубазына сыхчаң оңдай чох полар. Ол тоғыс Таштып аал чӧбінің иңніне артылча.